kuulda päike, sind, õierikas kevade. Veel puhkab öödepõues äike, veel taevas lahke, sinine. Veel hüüdvad linnud hõiskelugu ja lätted lustil kohavad. Veel helendavad õhtu õhud ja metsad tasa mühavad. Sind teretame, kulda päike, sind, õierikas kevade. Veel puhkab öödepõues äike.
Tere tulemast Vanalinna Hariduskolleegiumi ja Püha Miikali kooli kevadkontserdile. Tänane kontsert on mitmes mõttes eriline. Meie armas Eesti Vabariik tähistab sel aastal väärikat juubelit ja praegu on paras aeg meie rahva, keele ja kultuuri taasmõtestamiseks. Kõige ilusa, hea ja tõelise ausse tõstmiseks. Seda enam, et üle Euroopa on välja kuulutatud ka kultuuripärandi aasta, mille eesmärk on innustada inimesi avastama ja uurima meie kultuuripärandit, et tugevdada ühisesse Euroopa ruumi kuulumise tunnet. Kui tavaliselt on kevadkontsert langenud ühte aega emadepäevaga ja olnud seetõttu isegi rohkem emadepäeva kontsert, siis sel aastal toimub kevadkontsert päev pärast 4 päeva. Sel ajal tähistab kirik maailma loomist. Püha vaimu laskumist apostlitele 50 päeva pärast Jeesus Kristus ülestõusmist. Seda loetakse ka kiriku sündimise hetkeks. Eesti rahvakalendri järgi peetakse 4 pühaga sama päeva suviste püha. Ja hiljuti meie seast lahkunud folkloristi ja muusiku Mikk Sarvesmaa pidasid vanad eestlased suviste püha maailma loomise ajaks. Ja see oli väga oluline iga-aastane püha, mida tähistati eriliste laulude, tantsude, toitude ja kommetega. Suviste püha maailma loomine ja 4 püha maailma uueks loomine moodustavad terviku. Neid 2 sündmust ühendab justkui vaimne kevad, vana ja igavese taasärkamine, vaimu õide puhkemine. Sellest lähtudes otsime täna läbi eestlaste vaimupärandi, meie emakeelse poeesia ja muusika, aga ka vana Euroopa kõrgkultuuri üht ja ainsat vaimset keelt, mida kõneldes võiksime ka ise taasärgata ja vaimust õide puhkeda. Kui ma räägiksin inimeste ja inglite keeli, aga mul ei oleks armastust, siis ma oleksin kumisev vask nõu või kõlisev kuljus. Ja kui mul oleks prohvetianne ja ma teaksin kõiki saladusi ja ma tunnetaksin kõike, aga mul ei oleks armastust, poleks minust ühtegi. Ja kui ma kõik oma vara ära jagaksin ja kui ma oma ihu annaksin põletada, aga mul ei oleks armastust, siis ma ei saavutaks midagi. Armastus on pika meelega. Armastus hellitab. Ta ei ole kade. Ta ei otsi oma kasu, ta ei käitu näotu. Armastus ei kelgi ega hoopele. Tal ei ole rõõmu ülekohtust, aga ta rõõmustab tõe üle. Ta lepib kõigega, ta usub kõike, ta loodab kõike, ta talub kõike. Armastus ei hääbu kunagi. Olgu ennustused, need kõrvaldatakse. Olgu keeled, need vaibuvad. Olgu tunnetus, see lõppeb ära. Sest poolikult me tunnetame ja poolikult me ennustame. Aga kui tuleb täielik, siis kõrvaldatakse poolik. Kui ma olin väetilaps, nägin ma kõike nagu väetilaps. Mõtlesin nagu väetilaps. Arutlesin nagu väetilaps. Aga kui ma sain meheks, jätsin ma kõrvale väetilapse kombed. Praegu näeme me aimamisi, nagu peeglist, siis aga valgest valgesse. Praegu ma tunnetan poolikult, siis aga tunnetan täiesti, nagu minagi olen täiesti tunnetatud. Ent nüüd jääb usk, lootus, armastus, need 3. Ent suurim neist on armastus. Agnus redemitor es
kõik eeposed on ammu tehtud ringi. Ei aita meid ka välismaine mingi. Ei niibelungid, noore meda. Raske rokiks teha seda, mis ei meeldi meie noortele. Rokis on meil tarvis optimismi. Tugevat, kuid siirast elurõõmu. Puudub kodanlus ja aadel, massikult, mis teistel maadel juba mitmeid rahvaid sandistanud on. Aga meil on aegumatu aare. Anton Hansen, kirjanik Tammsaare. Tal on mitu pikka juttu. Neid peaks viisistama ruttu, seadma ooperina rokilavale. Sõbrapoiss võiks laulda tõde. Õigust esitaks tõde. Sisu kokkuvõtte trükiks kahele. Või teeks hoopis tüki rokikuningal on küll. Kärbest liiga palju tuleks kärpida. Pöial poiski poleks paha, kuid kas sisse tooks ta raha. Ning on karta, et ta tillukaseks jääb.
Tuleme tagasi tõe ja õiguse juurde. Tugev bariton võiks olla Andres Paas. Võluv tenor peamurraka partiis. Nii meil rahvuslikul rockil jalg on maas. Ei meil alaväärst tule tunda siis. Kuid keda Indrek Paasi ossa panna? See on esialgu täitsa lahtine. Krõõda rollis võiks olla väga hea lauljanna. Hele hääl, bluus tume, lahtine. Kõik me oleme keeled universumi unes, kelle puudutus paneb meid kõlama, värelema, kes äratab ära ja üles. Tõe põletav tilk tõlkimatu. Loov elujõud keelele langeb ja plahvatab luuletus. Ehe, kange ja tuline. Kududes kujutlust tungib me kõikidesse kudedesse, kõiksusse voolab nii. Tähtede taga on tähendus, kumiseb universum, kõneleb ühte ja ainust, ergavat elukeelt. See on lahku pühitsev ühinemine. Ürg sündis ülelev surm.
köögis seisab, ootab, ootab. Meie armas emakeel. Kulla härrad, prouad, preivid, laske tuppa eesti keel. Laske tema lausa saali, paluge ta laudagi. Imelikud Eesti saksad, võtke mõistust ometi. Oma kurba maskeraadi ärge harrastage nii. Harjutage oma aju avaramaks ometi. Köögis seisab, ootab, vahvalt. Palju kannatanud keel. Saalis sasisevad õled, pillerkaarib kadab, veel. Eestimaa, Eestimaa, kes mind võttis üles kasvata. Eesti leib mul üksi mahus maitsed. Eesti piir mind üksi kindlast kaitsed. Tänu isale, et tereta võin sind järge, kallis isamaa. Eestimaa, Eestimaa, ei ma kauem võinud kannata. Kui külmalt võõras päike paistab, võõras keel, kuis ta nii kangelt kostab. Igal pool sind nägin, kuulsin ma minu õitsev, lehkav isamaa. Eestimaa, Eestimaa, ei su häält võin tiia nuusta. Võõraid laulikuid ma kuulsin palju. Vanemuise laste kandlelaulu, keegi tulnud. Seal siis hüüdsin ma, koju jälle tahan rännata. Eestimaa, Eestimaa, sidet nad mul tegid siidiga. Laula, meelitas mind võõras neiu ja ma laulsin. Eesti pruut ja peiu, neid ma üksi tahan ülenda. Minu armu varjab isamaa. Eestimaa, Eestimaa. Jälle nüüd su piiri nägin ma. Ja kui nuttes suud su mullal annan, kõrgesse kätt taeva poole tõstan. Sinust iial enam lahkuma, isamaa, mu püha Eestimaa. Ma lillesideme võtaks, sind köidaks sellega. Sind köidaks sellega ühte, oh õnnetu Eestimaa. Ma taeva sina võtaks päikese särava. Võtaks eha, võtaks koidu, sind köidaks sellega. Ja armastuse ma võtaks truuduse, aususe ka. Ja köidaks sellega ühte, sind kallis kodumaa. Ja veresideme võtaks venna südamemaa ja köidaks sellega ühte sind õnnetu Eestimaa.
inimese käsi liigub valgel lehel. Nahk ja küüned, liha, sooned, luud. Aga hääd ja kurja vapralt kaasa tehes seisab 3 sõrme vahel pliiats truu. Väljas undab tuul või lind või ajalugu. Pilk on muutunud ja saanud salada. Süda liigutab end rinnus ühte lugu, aga suu ei suuda seletada ära. Miks on igal ajal omamoodi valu? See, mis kõiki elavaid teeb üheks tõuks. Käsi kirjutab. Kord see tume valu tõuseb paberiga ning muutub elu jõuks. Lehe järel tabedat lehte. Pöörasin ja mõne sõna kui ehte tõstsin silmile teiste seas. Südame ligi sissele peitsin. Ikka uusi ma juurde leidsin. Kiirtena kiirgas rida reas. Leian siit haarava märgi mõne. Suust suhu hõõguva kahe kõne tollega, kes nii kauge ja suur. Alla, siin astus ta ometigi. Omane oli ja hinge ligi. Inimeses ju Jumala juur. Usku nii kanget, usku kui kivist, päritud esihõimude rivist voogab, ma sirgun kui puhastus veest. Kes on käristanud vaheriide, olen kui astunud pühasse hiilde, kus ka ohverdet minu eest. Nemad mõlemad, sõrmed kellel, silmad, kelle veerinud neid halle tähti. Nemad on läinud siit. Siiski ma läbi kirja selle nihkusin neile lähemalle. Raamat, see siin kui uksepilt. Istu nüüd maha ja mõtle. Ja ära kellelegi ütle, et värve on 5, numbreid 10, noote 7, sõnu aga on lihtsalt liiga palju. Selleks, et me üksteisest aru saaks.
mina olen Ülo. Ma olen ammast ajast Ülo, kogu aeg olnud Ülo. 30 aastat ja 50 ja 80 aastat tagasi ikka Ülo. Aga seda ma ei tahtnudki öelda, ma tahtsin õnne soovida. Ma tahtsin õnnitleda suure ja tähtsa juubeli puhul. Ikka ju õnnitatakse, kui on põhjus. Aga mida me öelda tahtsin, lisaks õnnitlusele, et olge eegi vaadatud. Kool on ohtlik koht. Koolis tahetakse neid kõiki muuta. Aga selleks, et olla keegi, mitte näida, peab teema mõtlema. Aga siis peab silmad kõrval lahti hoidma, siis peab käed olema, millega saab ära teha seda, millest teised ainult räägivad. Ja siis ei maksa kahelda selles, et tuleb liikuda. Siis tuleb kokku võtta ja ma ütlen ikkagi selle juubeli kõneleda tähtsa asja. Haritud inimeseks kujunemise esmane eeldus on loomisvõime, keskendumise, ühendamise võime, aga ühendada saab ainult siis, kui sul loota. Ja selleks, et keskenduda millelegi, milles muutuda mitte oma koolis talutavaks, vaid maailmas parimaks. Ja keegi tahab seda kõike juhtida, kui juhtida ja juhtida. Aga juhtimisel on mõtet alles, keegi täidab ja juhtida saab enne liikumist. Paigatuses ei saa, juhtida saab enne protsessi, kui muud ei saa. Aga kui ei kujuta üks ette, mis sellega kaasneb, siis tal ei tohiks juhtida. Aga nagu ikka mind väga tahata, siis nagu ikka juhid ja õnnid ja müükad. Ja siis lõpuks, kui peaks vastama hakkama, siis näevad selle on meil mõtele ja on mida unustada. Üks asja on kõik kohad täis, aga ma tulen mitte siiseks asja. Siis mõtku juhitakse niimoodi, et lõpuks tuleb välja täpselt see, mida loomulikult saab. Ma istun siin raamatupõhina otsas ja mõnulen. Eesti keel on inimesväärne, väike, paljadele liiga väike, aga minu arvates paras. Eesti keel on üks vähesest keeli maailmas, mis on läbi ja ette. Jah, no kes ei tahab olla kõva pea? Kes ei tahaks olla taimina pea? Puu pea, kapsa pea, mitte taha. Tahaks olla täht pea. Tahaks olla, tahaks, et oleks hoidu. Tahaks, et oleks taipu. Tahaks, et oleks nuppu. Tahaks, et oleks lahtne pea. Tahaks, et oleks niisugune pea, et kõrvaldust ei kutseks. Saegu. Ei maksa kätte, et vähe kogunud liiga palju. Aga kartma peab seda, kui sinna on kogunud palju, aga ei leedes, sest pole korda peast. Väärtuseks on teadmine, mis on korrastatud, mille leiab üles sõsarist. Olgem kogu aeg avatud, olgem kogu aeg suletud sellele, mis on ohtlik ja kahjulik. Kehti sellest aiandast on ise läbi, tood meil taimikuga, siis maha istustada, sina vestlusi ülistas teile on ennast hästi. Jõudu!
mu sõbra esivanemate talu pandi uute omanike poolt 2 milli eest müüki. Käisime seda vaatamas, meie vabad ja vallalised, kellele isegi laenu ei anta. Mind rabas see elus rehiahju lahmakas. Oja, mis jooksis ümber õue ja ürgmets põllu taga. Heitsime pilgu aitagi, mis suht ribivanu kirste ja kappe. Ja taganurgas tolmunud laegas sildiga kindad ja sokid. Vaataks õige järele, mis kirjadega siin kunagi kooti mõtlesin. Tegin laeka lahti. Seal sees olid hoopis raamatud, katekismused, koolilugemikud, hobuseravi raamatud ja kõige põhjas raamatute raamatu vahel vanad fotod selle talu õitse aegadest, enne märtsi küüditamist. Pildid, mis tehtud siinsamas Ojakaldal taluõuel ürgmetsa veerel. Pildid mu sõbra esivanematest. Nüüd sai ta need kingituseks. Minu huvi tõttu kinda kirjade vastu sai ta need endale. Mõni päev talu maha müümist 2 milli eest. Veel võõramatele võõrastele. Mu laps, kord saad ka sina nõnda vanaks kui mina praegu. Vanemakski veel. Seepärast kuula. Kuula siin ja praegu. Käi ikka ise oma eluteed. Kui oskad, püüa vältida mu vigu. Kui ei, neid siiski omamoodi tee. Ja kui sa praegu veerid neid mu ridu, tea, kõigest tähtsam. See on rõõmus meel. Sa norutada jõuad igal ajal, kuid käia naeratades raskel rajal on tugevate saatus. Võta see